Kodi madziwa kuti ma AI amatha kuyankha funso lililonse limene muli nalo lachichewa olo lachizungu. Mwachitsanzo, kodi tingapange bwanji download WhatsApp? Ndiye mukafunsafunsa ngati lili iye amachita kuyankha momveka bwino kuti kupanga download WhatsApp zimangotengera kuti mtundu wa phone umene mugwiritsa ntchito ndi otani, ndi iPhone kapena ndi Android. Kwa Android wafotokoza mastepe onse amene mutha kupanga kuti mupange download WhatsApp. Ukunso kwa iPhone kuti mukuyenera motani wafotokozanso njira zake zonse zofunikiranso nkupereka pali ndi kupereka pompo. Ndi ma AI kuyankha kwake kumakhala kumenekoko muchichewa olo muchizungu. Sanza kuti funso lililonse limene muli nalo atha kuyankhani. Komano video iyi ndapanga chifukwa kuti anthu mukabwera ku inbox kwanga chifukwa kuti ineyo ndimalipirisa ende nambala ndikamapereka panopa ndimapereka kwa anthu amene akufuna ma WhatsApp groups kuti afuna aphunzire chinthu china chake kapena afuna zifunsa momasuka. Ndimalipirisa anthu amalipira kumeneko kuti ma services amenewo azitheka. Ndi anthu ena ake mabwera ndikufunsa ndikuzani kuti malingana ndi funso lanu perekani 2000 kwacha, iye ayiperekani 1000 kwacha. Anthu mpaka namafika pakuti kafunso kachepera kamene kakampakana 1000. Abale yanga ngati kachepa bwanji simunakonze nokha. Apo ayi ngati kachepa osafunsa bwanji ma AI ngati awa. Chifukwa kuti video iyi sikuyamba kupanga nakuphunzitsanipo ni kuti ChatGPT, Bing amatha kupanga zimene zizi. Amakuyankhani mafunso amene muli nawo. Komano umapezanso kuti pa video imene nda phunzitsa zimene zozo anthu ndi kuti afunsanso mafunso ena ake amene kuona kuti ndayang'ono atakufunsa kumene gogo kuyembekezera kuti mwina mwake ndiyankhe mwa fast. Ndi pamene tikukhalisa pamodzi pano ma message akumachuluka muthuni ku Facebook, ku TikTok nasiya kuyankha ma messages kalekale chifukwa kuti ma message amakhala kwambiri. Wakhala ku WhatsApp chat taona pakana chimafika amene olo 500 ndi 500 osewo amayenera kuti ndiyankhe ndi munthu mmodzi kulibeko ma groups amene aliko ndophunzitsira okha ndosakwana solo 10. Ndi ukuku kumakhala kwazaza anthu afuna ndiyankhe mwachangu. Ena ndimatha mwina 3 days osayankha ma messages anthu mpaka namafika pena pake kutopa ndi kunditukwana pompo. Ndi abale yanga funso likachepa mukaona kuti lachepa ndi mukuona kuti ndikakutchaja ndrama munyinyirika ndi bwino kuti mufunse ma AI ngati amene wawo chifukwa kuti izi zinde zimachitika. Ndipo ndati ndizibwera nazo kumakuonesa ni kuti anthu amayankhula motere zimachitika motere. Ena mutha kumvapo chisoni. Ndi apapa zimene nabwera nazo ndizimene kuti funso ngati mukuona kuti ndrali ng'ono yuzani ma AI ngati amene wawo. Amafotokozaso bwino mwina sangafotokoze bwino mene ndingafotokozere ineyo. Awo ni mashasha amafotokoza za nzeru. Ndi ziwani kuti funso lililonse limene mungabwere nalo likhale kuti mwina mwake mafunsa AI mwina simukumva kapena simukumvesesa. Kawano mukamabwera ukoko ziwani kuti muzalipira muzasiya kanganyasi kapa bwalo kamafunike chifukwa kuti munthu nesendere pa ntchito kawano imene kuti pokuthandizanipo ndiuze bando olo kuti ndipange post video panopa zimafunika bando. So kuti ndikhale ndi anthu ambiri komano ineyo ndizikanika kugula bando palibe chimene ndikupanga pamuzi pano. Ndi funso mukafunsa polemba ku comment kwa video sindingakulipiriseni ndi kuti nthawi ikapezeka ndimapanga video yake ndi kuti tiphunzitsana zizitheka popo. Komano mukalowa ku inbox ndi kuti ziwani kuti zinthu zonde kuti muli serious kufika pokuti mpaka mwatenga nambala yanga mwafika ku inbox. Okoko ndiye kuti tikabwera tipangeza business. Apo mungubwerera macheza sitikufunsana zile zonse izozo ndiye kuti cheza zizitheka popo. Komano mukambwerera za mafunso yembekezerani kuti ineyo ndikutchajani mtengo. Ndi zimene nabwera nazo ndi zimene zozo. Ndi tingokumbusanaso kuti kwa amene akufuna ma WhatsApp groups ophunzira maphunziro ngati photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso content creation maphunziro ndikuti akupitirira. Kaya mukufunanso group lija la 5000 lokuti makhala kuti mukufunsa mafunso komanso kuphunzira ma skills amene ndapanga list apa mutha kuti manambala mutha kuwapeza apa. Kwa amene muli ku Facebook mukapange click apa pa WhatsApp ndi kuti ikupititsani straight ku inbox. Kwa amene muli ku TikTok mukapanga click link kena ikupititsani apa ndi mukasankha WhatsApp ndi kuti mukapanga kumeneko ikufikisaniso ni chimozimozi ku WhatsApp ndi kuti tiyankhulana. Basitu apopo uthenga amene nabwera nawo ndi umenewo. Ndi ndingoti zikomo kuti munayi pamene popo tiye tionanso video study.